cov tub ntxhais tub kuj sib ntsib hnub no yog zoo xib heev vim muaj Vajtswv txoj kev hlub, peb thiaj muaj lub caij lub nyoog nyob ua ke thiab koom ua ke. Nej sawv daws puas zoo siab hnub no? Ua Vajtswv tsaug. Vajtswv txoj kev hlub mas peb yeej tsim nyog peb qhuas txhua hnub. Ua ntej yog yus no kuv heev zaj tim khawv los ntawm kuv lub neej, kuv muaj txheeb lawv li kws Vajtswv ua tus coj kuv lub neej dhau los. Tab sis ua ntej no kuv xav nom tias peb txhua tus peb puas paub tias peb yog dab tsi, peb yog leej twg. Qhov thib ib yus yeej yog yus, kuv mas yog kuv yog Yaj, mej los yeej muaj lub npe hu nyob rau ntawm mej, tiam sis Vajtswv muaj ib lub, Vajtswv hu peb sawv daws lus koom ib lub npe nyob rau hauv Vajtswv na. Peb sawv daws yog ib lub npe nyob rau hauv Vajtswv, yog Yexus Khetos lub tsev, los sis yog qhov kaj. Yog li ntawd peb ua Vajtswv tsaug, peb tau los koom ua ke hnub no. Ntawm kuv tus kheej kuv lub neej kuv hu ua Yaj Xeem Yaj, nyob rau lub zos Nas Kev Ib no xwb, thiab kuj mus nyob rau hauv lub vaj tsev no. Kuv no ces ntawm kuv tus kheej no ces kuv txiv neej txawm, kuv txiv txawm tsis tau ntseeg, tiam sis kuv lub sij hawm no ces kuv yeej ntseeg thiab kuv niam los ntseeg thiab. Kuv muaj peb tus tij laug, kuv kuj muaj ib tug kuj ntseeg, kuv muaj peb tus txij nkawm, peb tus txij nkawm no ces lawv kuj ntseeg, lawv kuj yog cov ntseeg. Tshuav kuv txiv thiab tshuav ob tug tij laug no ces tsis tau ntseeg.